Итак, я накинду. Ради настоящего на кюх экранном карачелер. Бегун мусустар вон бехес кюне. Он на бес чах вон бес минута аста. Бегун хехана нулелик элли бетис пидде мурджахана пон на Эдуард Рудых. Режиссер дарынын лелихтары Мария Новгородова. Он на Ольга Степанова. Был Сахар Республикатын Сударсын Муннера Ильтюмен Сюдбе Бессыла. Беги студию тур Ильтюмен Берседетлі Петр Васильевич Гоголев Калина Джиттылыр. Итак, я волн. Итак, я не. Бега, хвастай, фиг, бетили пендерен санатавит. А тут икки нул нул алтон алта, а тут икки уан бир алтон алта. Бастака, кылгас токтолу кентен итилер телпенен лыхпыт. А тон ватсабнан итилер гытын италыр окутын сөп. Ағыз 906 тет, 207 бағыз, ағуғын ағыз, уан ағыз. Далее, Петр Васильевич, был мусустар ига сударства на иммуннях ильтюмен сюббебес сыллах, уячеп пердах, юбилейн, билетары хеддер. Дя бу билей кюнге тухтара хендер болалары, онна кайда билетай хэм булуқтағы, эти тухнан кылгастык. Тон, бу юбилейдах күммит бейхэ, дегэ бу ига болбатах, бэхэ бэбит, юлебитин былан намыт, сылы супту. Үле чарчитнен. Бу үбілі бүтін көрсе қайынден. Ол өтір бұллағына күштәк үленен сүйбебе сыллақ чеппердегі үбілі бүтін көрсе өмміт. Онны олы қоқсы өмміт. Сол ес қалдырық тақ біттен. Оланы мұп біт. 94 сыл 90 үтігір бастықы елтімен мұнеға болындырыр. Онын болдағына 90-ға бұл бәйті стартын ұлда деққа. Сүрін бұл өрілің мұннағы әпшесевінің әкітті бітірәндірі кітті ғосударсың сұлғы бітірәндірін арас үңірілің үлтімен депутаттырын кітті бігі республика күнін кітті жөреләмін бұл мұсыстыр сүрбәйтті күнгер театрға үйті қайынден бұланнам өппіт. Оны тағынан ұттон бұл үлі бәрі әдегінен республика интерегер Россия Федерациятың үлдікі органдығы тұрсамыд. Кенілер мұллағаны Совет Федерации комитеті кәлән маңына үлі лектәк, әті бәсі егер. Оны күтті бір дөйділақ бұд республикаттан сенатор бұд Александр Күшкіншек кеймап салай елақ. Арктика-Антарктика себеті әме маңына кәлін үлтіменікітті бары бір мұннен қоңырақтақ бұд. Қайттақ Сақағырын социал-экономичке сайдыйта ол тұғынан ұлылы бұд федерация себетін ұрағы тұғылан әререйден. Енді тұғайылар бағылар еті, ол сөйчөй тұғайылар. Ол тұғайылар болы қанда кейділерден. Оны тұғы бүгінгі мұғылылар қарғыстар бағылары, оны қайттақ. Тоқты бұты демет. Тора таммыт сайдық соңынан қайтақ бара бұты ден. Оны тағын ұттын күхін балаған егер Дұрубай Харыстабылын комитетін ғысударсын дұғыматтан кәлін. Манна әме мұнақтықтақ, манна бейі тұрорса бұт. Республикары бұл батақ бейі көрдік құтығы регионларға Дұрубай Харыстабылын қайтақ сөпті өқтік жағаны қынады дейді. Күрдік сымия бол батақ, бігі кейін Россияттан олыс атын ұсылуы егілер өбіт. Сол бұт еспетті мәлттіқ, себе әспетті мәлттіқ. Онын болдығына әті бұл просты тұрарым бұт қатшы дөбілі әнегер атындағыны материалын ешкі өттігер, телемедицин өттігер еген бігі тоқ ұратылақ болуқтақ бұты, оны қайттық Россия бәгім лөйіқтіған әті бұл просты тұрарым бұт. Россия қоту регионларын маңны мұнен бұтынна Ухукалин был федеральный округ, мы парламентарь манна муннямут джуллер муннякам бахты надо. Тяд не курдук бе юбилей бүтін ұттан аңандыз Браганик был бакка, Браганика бир күн алғанан баран үлетел бақ. Үлтімен депутаттарын алтыз үңірілақ корпуға бұл алты үйттен ордық үлелен кәлі. Бүкем ұстата туық сетейілер бағдылары, туық қанлық сүрін документлері ұлынығыд. Сылыңара күрдік бұт олы мұсыстарға. Мәнді кетті қаттон бұл бәбіт бес ұллақ тоқ бұтығар біреме бітігер сазып бұтығар бір ұлған кердейскен болар. Бұл мантан қайттақ бәе алты сыңырыла мұннақ бұт үлетін сағыла бұтыттан олы сәлбақ тұтылықтақ болар. Ені бастықыттан өйдөәміт бәе саңа сүйрәндірі келдер еқпетін әді
бары народ депутаттары бир санаа келемет онду көл эле кейинден аны болда болгомтого эле кейинден сокон аксанын болбатак сокон жоңго жаяр күйүн унду чылайт така эфегин күйүндө кейинден ол таханан болдатон көрүү кайын кандара системанан бири кейинден система ок болдогуна арас кайысканан бир закон болла атыны көрөн олурунчуп анан болгон аны башкы системеле кайынден агастык жоңго жон санатын анатын исте кайынден жоңго сылжа кайынден албактык ул бере деген аттан кратук токтонлым береме бар болганы аны болгона кайсы бир кайсы кабыттен бу агас болар бере дегенен ба общественность аны эксперттерге төлөлөн ол күндүк болгона саңа площадкалар этерди деп жүрлер вопростары кобра открытый парламент агас парламентен дискуссионду площадка кондуп аны бюджети урук болгона илк түмөн эгер жүрлер болгона быйыл болгон бюджети барылын би онтон жүрлентен саңалабып бары болгона улус күч кесел келдилер бу мандыктуу күйүрдү канады ден көрдүк онтон саңа сагалагын болгон терең өттүгөр болгон арас ырахаттар барлар эле аны бир учурда тамыттан өткөндөрүн бүт бул сылтан бы сылтанлы атын эти агас парламенттун күйүрдү деп бүт аны болгона агаяк аксаанак депутаттар ассамблеяларын терди бүт бэбит испитнен кимдер бэлерин сайдыларын сокондорун улуктурун жактырын тупсарыга кандык баарыларын адаларын аны баарыга ден бияга бэтче элтүмөнгө келдерге жүлге ол аны тарийди бит мына тугуттун салга атыбыт улуктук акчалын органдарын күттөлөнү совет представительный органов ден аны таанаттан элтүмөн эки канаттаг улуктак ден этеричакка олгорбактаг эти молодежный парламенти күчкөлөр тенерабит экис канап болгона опыттак беги республикабыз салаатчылары арас социальныйге экономикага сетихилях билдер көстөр бас көстөндөр бүтүн түмөнмит ил түмөн председателин инен общественный консультативный советтен талдыбыт оңордубут ине бары республикабыз салаатчылары урукке кемнагылын бары кирендер үлөлөнөр элер Бул себеби сыл устата 60 үңрү корпуга болду да эти төт сыл төктүлөн 5 корпус аспыта. Деп 60 үңрү лах корпус кайдайды. Тук уратылактыр. 90 сүйлөндөр балдар. 90 сүйлөн бар. Сайтта сорогон кепшетип, саганы келдириге өлөлөнөр бит аттан. Манны кеттекке республика кеңик сылжанар бит. Кеңик сылжанар бит. Аны боллагына бебит. Bu ил түмөн бюджетин атын расходторун атчатан туран жөн көттөлөгө расходтор бүтөн үксетенмит билим болгона кең улган делегацияларынан парламент салаатчылары мына постоянный сес комитеттин председателдери болгон туганнак темаларына такамыт улуттарга төлөлөнүрбүт бастан жүрүн киритен саңалаапбыт онтон билүү наскасы реттебит маяга так келемет бу кийин улустары унна илененердер муштубут үнүрүн мирнеге баран келбепбит сетине курдук кайыскылан тухаямыт улели оларбыт эти бир тугаден жон сергир бу ил түмөн браника болбакка үлага үлели келбит түгөн би тон сергибиттен аны жон этере мандагына бияка жүрүлөк аны бу үлө болдугуна мээне калын калбат протоколдонор улус жалталарын кытта кимдер себеттерин кытта барытын бийге кандуу күлөнү ыйтыактаакбытын кайтак көрүлүактагын ону башын протоколдонбут бээбит үлөбит эркелдеребит ол бетер болдугуна бу бюджети булааахынтан эники даана атын сокондорго жыйыта жон эппите тиимтие болор дебит интен улугуран онтон атын туок ураталагай атын сазыптартан жетактон кийим андык тен этерин болла тураттан көрөрдүк болду бүгүн оттон бахагас эфир уна жон тураттан көрөн олорон бу алты сыңырла муньяк сөпке сагалаанырду сыйгыду ден этерлери болу кимдерге көстөрө бдан арылычы сытар болла бээбит эгер шанжамыт
Бе он то нордук бит, он то мельтах бити бит, табылдыба табылу. Олгана мама аннекеттаққа, энеке бұл үлтімен үңгірлағы мұннақтыра олыс сөптөх, олыс кеңнік онына Россияда хамагер билдер сокон базатын терген қалылар биттар. Тону билдер еті бит, біріңгі күнгі қолуыра қолбоқтағына ацылар, Тохтаргад би практика утир. Бу республика сагламыт идеи ускем баран он то соконге кирен сокон барла болан жүлхелден сокон болан жон олар жаян ол сөптө он көндүрен атын субъекттер баллана бегиттен ол опытыланнар он тон аны андай дүт хамгар таксан турар ол курдук алан курдукана инник бегурдук республика бут парламент билдирбитин курдук ол сэлбак болбадак якып. Арас қайынсқаларға бей республика парламенті ұлыс күштәқті. Білген наған оны ол тәтеме, оны ол сананы бейгікті бапыт. Бұл республика бұл түхуғар сұрақ өттер өттін көсті бәт үріттердің парламентіледі. Оныңтан сұрдатын берек бөтен нады. Сұрдаты ағаяғаттан кәмчететтен тақсын сөп түгінер депутаттар жалары болар деп. Ити парламент хас булуктах тен этен тураганди итини сигли оска всегда. Тон сокон мен бем юрист болабын. Юрист болабын бем бу тогон сетте алтан. Идетиен барабанан сокон сайындарынан жарыктан абын. Оны үйрөтөбүн. Эдер жөнү үйрөтөбүн. Анан улан кордокка бу сокон түрді теоретер ұлдаққа жон интерейгер ол ұрықтақ. Ол өтірі жон интерейге ол соғытоқты кей бол батақ кейін арама жон. Нұрот деққа, да? Нұрот интерейгер ол ұрын соқон ұлдықта. Ол өтір болдығына бігі жон санатын кені интерейген чөпчөй дөбәтік бүтіне соқон мұтын сайындары бүтір, онына системелі бүтір ұстықтарда. Олым болды ағас болуқтақ бүттен, ағас болуқтағын ден бейхе жон эксперттер саналары жон санаты жайымты илимти болрун курдук. Оңроқтақ бұтын өте бары тоқтар бұтын тәрембет үлі бұтын оңдық сағылаты бұтын 5 жыл туға көддіруе. Білген бейген қылғас тоқтығылға бар ол кәнттәнің бейлі бұтын салғайық бұт бейгенден бірге болын. Бүгін мұсыз тұрған бейіз күні бенеденнік бейіз студия ұтығары Сақарис үлігетін үлтімінің бірседетілі Петр Васильевич Гоголев кәләнгіл жеттілірір. Аға сәфет телепендерін санатауыд 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp-ыт номер ағыз 964, төсі сүрбағыз, ағылын ағыз, 10 ағыз. Сәп, Петр Васильевич, үлтімен ағас болуқта, оны қас бидді жай еті барта, үшедік сұрды тұлылықта, оны жүнгі тиекті, оны жүнтін төттірі ме, ол оның ұйтығылар, оны ұйылар кәрділі әкелікті ақта бенеттінде. Дейін нәттін сегелі өсі тұқ деп бағы. Жон, әргі үлтімен бұл алты сыңрылақ корпуғын үйләтін ғылан арттан ұрды бұлла дейді. Қайда ғын алыр дейіндігін? Тұғын бастықы тұқтар балы да білетінді. Бұл ұлыстарға ғылдамыд ағас кәпсет елергері. Оны біле біт. Жон, WhatsApp мұнда социальный сетімдерге әме арас саналар бағылыр. Оныттан көрен ағын білесін жабыт. Кылғасты кетті қаттан қандық бағыр үлі сыйын аланар. Қандық үлі сөпкі баран әр дұғы сыйға дұғы дейін. Оны жонлар бәйлер кеттік бағыр еқтақтыр. Бұл депутаттар өтшеттір бағдылар. Қолы бар отчетті үйдегіт. Бұл отчеттарға болағына жон кеңнік күттан бәйтін санатын тірелді әқтәқ деймін. Бүгінгі күнгі өттен үйкені бұл народ депутаты соқ. Әбетті. Түрісті ғына дейік қалды. Бейхай стәшілер бі күтті алдар. 32-00-616, 32-11-616. Алло. Дұрға бұдырым. Дұрға бұдырым.
республика урутта деген да тегатын салаты ритмлан кезе политика мен олок хитата вок дейбиз. Онны ул борды келлери ханада ден туран бүбүлгүн Россияга устойчивый развитие сельских территорий ден федеральная программа ланырат дейбиз. Онны сахалис канан улдан дөсөригер регионалдык урутта бүтүн учуваттан онны бу төрөт жарак бүтүн сүйөсөлгө ийтетен салаты берген. Нарул хаттыры табамына дөйтелән ятырыр, кулдарсына өбілін ұян кәрлігі. Доға табарына өсуқ, бейтін қайсы бұттан бұл оғылырын, зияттырын, ұшаттырын, жүнін қашын оғылыр, жағаны қайсы оғыр құзасы көмінен қашын бақ бұдай. Әбетер олар үштен бүттінің кәрлігі кәрлігі ені ұңыр көқті ақытту. Түгіннен етігір мақтал болын. Күрдік бұл тесері, ты середин кинул на она ты хаешь это не место бар кабар то есть бастатан бу улебетен сагалир бутер би шурин тухайи бут бир тухайи бут тен ты середин бол бута ты серед бол бута ти маган это нахар бут мангага маяга тогос улуху муньян кепсети бутер бир тухат ямай кепсети пит ты серин сарсангита ден бұл қайттақ болылақ бұтына тұғы сербетін сайынлары бұты еден. Ол онына бүгін өйбетін көшкөлерді әйде бұт. Тұғы сербетін программатын дөйді бұт президенті Владимир Владимирович Путин тұрғыр бұт. Сығылдан сұрықтан бұл бәс егерділі барылын оңыран келілерін. Оны болына 90-ню, ел 90-ню басты көніктен бұл программа өлі еқті әқтен сұрудақтан тұрғыр. Бар площадкаларга барыларга бити бу простору көтөктөйт, ханны кайсыларынан бири бүгүн эле ихтияр кылдыйден. Сөп кетеген. Бири республика төр шүрбетче биригин эленип жадыга аксан эркеси. Бу жон болгона бэлерин жекергендерин экономика тигер. Бэлерин орон тахарылары бу эттере бултан бултаут бултара ол болғана сұрақ жөндірдің түйдіңтін алтуын бірігін әділі бәлірі еттен оралды. Ол бетер болы бұл... Аяқтарын еттелдерді. Аяқтарын еттей болар болады. Кенілен продукцион ұран тағарам атығығыр генге келдер бәттір, бәлірген болғана тұтталылар. Ондықан болғана бұл ғысударсы болған түті керектер. Бүгінгі әйті өйді біл бар. Күдік ұйтылды бұд политикаға товарный товары оңырантар, продукцион оңырантары өйбілге керектәрді. Бүгінгі өте қайсы министерсі бөтін бейі қастадың ғырамы дәме кәпсеті ғырытты бұд, әті бөпіросқа. Туханнақ қамығы етерген ұлыр бұд бүгінгі күнгі. Бұл тәсерін әйгетер қайтық өлі лебдейден. Экспертіне совет тәрі әді бұд. Қайтық кәскелін түсті өтейден. Бұл аңғандас товар өттігір кердек бітіне берінен жомытығыр әме тоқ өңінің ұрау өтейден. Ағыя қолыбыры далан көрдіға. Үйт качысты батын үйті тұтуға бұл сыйната қая бағар ұлысқа дейді аққына бастығы бап бұрғынан көті құлдар. Бұл бәйті оңырын тағары сыйната, онына тұттары сыйната дөрелес бәтін. Онына болғаныптан арастық ағалылар. Бүгінгі күнгі жопча ағалылар методика соғынан ағы қанады, әте қанады. Онына болғайты бұл просты цитетік тұлға қолыбыра. Үйт качество әтігер сортынан да көрдіққа чағыны кей қолыбыра тұттары етігер. Бәйті технологический өттігер ғысударсыптың көмел батағына бағандағыны үйтін качество тұтып суат. Олы бетер болған бүгінгі стандарттарға кердек бітайы, кені болғана үніне тұттырыртан тейділен ер. Да. Тейтіге баран ер. Олы бетер бол ғысударсы бүгін үнінік қалғалы бағларын өйден тұран. Бәйтін программатығы политикетер келдіректі. Тұн, әтекпен сөп, бұл үлтімен болғам тұтығар бұл бұл бастатын тұрам әнік әттәққа үлтімен бірсідәтілін бәйті бұға көрер үйдір әйгетігер кейбәп олға бұл алты сазывқа мен бәм бұл тұғы қайсы өтін әйгетін бәм көрі бәрілан олар оғын
Онан булган бүлө бөттөр булган би түкүшкөлөр ик биттен метерендер. Улар тетерене кайстылар бул бакка чаанай жону эме үйүргө. Бүгүн оттон эсе ити кидден ал якайын антон хоридо бүтти. Алло. Алло. Истебит? Э, давай. Өтүгө ана. Вопрос мен эсебин бек. Дере. Тохтен, дон баштан турам мен тохтерен. Өтөйсү саалабы дүйнөт. Ишвей, Леханада. Парламент үлөтө. Оны эти билигинде катшайбы күрдү барас. Тох, осыстырнай парламент нарегендер бару лохтара. Берестүгі көні ұрыққу алай бөтченнер баранна дегенлер. Ишвей уақта дақа ишвей болмады. Мен бейрі итарыгынан бұм Россия Конституцията барауды дегай олындады. Төрет сақуан ма, сақуан Россия гена. Соғу Ниссуллахы ұлылыбыт. Оны қайдақ бұхылақты ұлылыбытын. Оннағар бейі білерет бұл. Ағы оған бейі сақтақтан. Борасты ой. Ити конституция болгонуна жан байы долуу сүрү жаана солчунашка биэрерге төрөт болор ысатыялар барлар. Ити туунан элбакта сурулан тураллар. Вот олору же көннөрү же кийлекте ата каннык баара бөлдүгөн оттон ысаты туу конституцияны бүтүнүү болбаккан ысатыяларынан көннөрү кийлекте холлар. Ити вопроска ии кайдах жамаалакы дейди. Сир байын дулунтуунан этеганды. Э? Сир байын дулунтуунан да. Да, бай дул, сир бая. Сап, эденер. Тон, бастан ити хоруйдан испит вопрос портерден келемин. Ты, Сергер, арас бүгүнгү күнгө улус арас колбурдар баалар. Кайтак ушуга байтык жаханан үлөлөн олорлору. Аны ол улус-улустан беги бу колбурдар бут уратурадылар. Эти барыта нардан ыктак, үйдөн үлөктөк кайтак мандыга иген. Ондоптон мандык сүрүндөн көрдө кой кийиттен тутулуптур. Жон кайтак жаанан олор-олоруттан төтүм шүйлөктөрүттен бүгүнкү күнгө жакай бей республикалар тегер олору жондор олоктор олоктуштус уратурат. Тени бием жок бүтүн нада олин боллагана мен улук итегайбин даганы үйдүбүн даганы беге республика баштыгы президенти колура кине токтор бу тына калыр психологияттан беги таянмет сайды психология деп кийек бүтүн нада ден жомутун уну үйрөт кийек бүтүн нада ден ола бетер боллагана беги жондор бүгүнкү күнгө кыра собственник булар психологиялык олорун калбатырын күттүк. Бу оңорон тахарылык болуктак ден ол гана баран бүгүнкү күнгө төрүт жарыктанан олорор жондор. Атын государствоттон бетин истериттен да КМТТ окуларларга оонно государство бетин үлетигер политикатер кайынскада бар болуктак. Суук болуктак ол батасат. Анын болуктан барытын барытын достуулардан бүгүн хасын онну оңорок бетирке суук. Государство политикага эти революционные немалар кулаган сабыдылары билдер. Анан болгону улары тыыны бей бүгүнкү күнгө маны көрөктөк бит. Бу государство өтүттөн көрүлөр улухан үп кине эффективдөн үрдетиге. Ол онно болгону бу кине тыы кайсыдын эгетер бар институттар немалар кайтак олор ыяктаактыры бүгүн. Кийека кайтак ыяктаактыры экен. Ол онтон токуй дамын бе үлөр ыяктаакбыт. Жана ити үлөнү кырыта айтабыт сиз комитетбыт председателе Находкин Андрей Михайлович кини мамлекеттакка улустартан быкпат дей коюп бу алты устата төөлөк улуска сылдыбыта төөлөк сельхоз оңрон тахаратчылары жааны жондору кетте кепсеп бетеги болуй жондору төмөн бүгүн экспертине себеттак бээте мехикер онуткайсканжебитнотон бээбит санабыт өрөттөн улар итигилдер якбиттенбит баарын ылаакбы бээбитте илтүмөнгер
Да, вы кизи истечь вид халабы тюля от чужие дин оттон сына быста. Ага, махтал булдун некс асенка сына. Он оттон Россия турит закон один. Россия турит закон оттон кардик манны калан кардика сорох бу глава алар улар ер кахтар го. Эти любитин кудук бастаки глава та. Оловитар была она Россия, конечно, но тут он турит тредин. Глава, и те самый, и то бастыку, он некий сикис был на Джон Бравадин, он на Питахик был на Конституцию Хайтолар. Он был на сама Конституция был на Бидерлер. Конституция был на Бидерлер. Он там, и то, конечно, Джон Тидане, но Рот Тидане. Конечно, Лурия. Бегин, бегай, кого стоптал Габаро, толкентен, бирисен Салгехпак. Бегин, Эрхохон, Элджита, Ильтимен, Бересидетеля, Петр Васильевич Гоголеп. Бегай, вот сам нам был Итилер Кириллер, он был син, этак, синехов, Сититан, Бирербин, Кунгулян, Сакасирин, Байон, Костон, Есирбит, Альджанар, он чулюгер тюхерерге, Сирбан, Косту, Тилитилерге, Тилитилерге, Татух, Улеварари. Тон, он был Итнан. Бирин, этак, Ильтимен, парламент был Итнан. Толорор ситерер органнар кеннер көрүүлөрүн келкирбит вопросуга жарыктанып бараптыр го. Аннык. Анан болгону маннык кемете. Тен бастатан туран элбах вопрос келбит болуктак механа бар. Ол вопростор оттон тоха якын багарабын ил түмөн апшесине приёмный дим бар. Абетер болгону беги сайып бүтүгөр бүгө онно кирен эмие калдыры кылып эти вопростору беги баратын ипутчонлор бэлери адрестерин калдырып болуктарын онно барылыгы каз бийди кийга эппетин берекпин. Аны болгону тох улахан бай хостур терилтелер кетүлөдү. Бай хостур терилтелер кетте үлөгө бир эки тухай бар эпте. Бир тухай бол сокундуңу. Үлө эти социальный эппетнес деген сокондор уже бехалдан туралар сахарга келүлөдүлөр эти сокондор. Икенен болгону бие сетерилек булас улбут бәлин баһарларын онна үлели хиҗер каясхаларын оны контроллаһын ди. Бу манна әтте хаттан бие булас бит күскөлләр. Эти доктор китте. Улхан мен оттан бәм билерин балагына игәрәрә үндүк буласка келбит ки боларын бүетнән мен тохпунун кордохмуна Асен Сергеевич үнне күшкүлү ылсан үлле асылды. Бу кендики улан түмшүлөргө муннактарга дагыны көстөр. Бу Асен Сергеевич тагымгар муннактар тирилдин нактарына басты керендер келендер. Анна шөптө отчёту информацияны берилдер. Сотрута аты колура би бебит олуктог жомут бу улхан промышленный компанияга кирген элесин жылдарын отчёт тапып. Аны болгону тоок бутун контролго айылга бутун төндөрүүгө ден. Би бүгүнкү күнгө экологический кодекс жен ыландырабит. Барылын оңордубут эмне межведомственный камыгет эрибепбит билим барылын оңордубут онно жене барытын буланардан суруяын жабыт. Оннотон интерес бар була бахалса келен кыттын эксперти быгытынан оннотон активный гражданин да быгытын. Сәлем, дәрәҗә тәҗрибә бик тә алып, тәгенен ике итен алып, дон курыйды алып. Алло. Алло. Мен алас мен дә атын, мен прокуфу бәле сән итәбем. Эге шәри ту аяктан бер, шәри һуны мәгълүм бер. Уя бизде түн сәне бирәмистән тәгәк түн яды. Кәп ике сигнал. Алло. Дәрәбәләр. Дәрәбә. Бугорнайтан, Клара Дмитриевна Христофорова дентиддим. Мен оттан ите пеш илигер оларын бұхитынан, ванна бұхетвенікке хаспар дейді, сүйесі көрінің нән кәдбікке бұхитынан. Ван оттан бұхеге медепутастар дағыны пеш илістен арағатыр үсәкіп бұлы. Онан бұ
Үткәсетін әбінен оларар жаңға ұлтанан бұ депутаттар. Үткәсетін ұлатын арар тұғынан қоқан ұлы қаханылың яқтақыты. Қола бара білмеға қадері ұлатын арарға итінік жаға ұлы яқтаты дөден. Тәттік құрой берем, Клара Дюнтерна. Үйт сәнатын үрдетеге үлелі әсір жабыт, онына күйінгі корректировкаға айтып опыру күйіске тұрғыр ұқпыт. Олғанан баған түсіз бір мәғақ болбат. Бір мәғақ болбатта тек чөп-чө білдер. Республика бұд бюджетігер онынық үйбі кәйін болан әбі болар қақпыт соқ. Прокою көрілішке әтем әті бұл... Серий оларгар ден. Серий оларгар ден тон беге бу соконы ылар бытыгар бәбіт сана бытыгар манны кеті түхімәқтан ылықты ақпыттен. Бастығы түхімәққа бу соконы ұны үйді бүлгелдері ден. Екіз түхімәққа бу бәбіт қаджик жамбытын көмішке ақпытын нады ден. Бүгінгі күнгі бу мұсустар сүйбе 5 күнігер ил төмен мұнняға болуқтақ. Білінге мізбедімсіні қамығыя үлелән правительсіні күтті чөпчіламыт бұл соқуңғы олар тұйылары келдерәрі баланнан олар бұд. Ола бітер бұл мұсустар сүйбе 5 күнігер бұл маны бастық ағығы ғылын еқпыт олар еңі. Республика таға бұл туынан соқуңға олар тұйылары келдері туына вапорыс тұрбытары атта маны туық үлегі тұлдары. Құлың тұтар сүйбе әттетігер мұнақтамыт. Ити сокон, енепет соконын оған бір статия тігер олар тілері келдер әрі әдебіт. Манна олар тілібіттен сүріне тұғынде. Госпортал нүңі, портал госуслуги нүңі сайылуыне бір әлдерден. Олы бәтер баллағына қантан бағара берек көсеп болыр. Иккес түхімеға баллағына жүріп өпкі бар әрден. Лицензия туяқта? Тіғы табата, чубуку, тұрттас, таяқ, тәннік күрджағас, қолыры керендерінде жүрбевкен өңе бәрілер болуқтыр еген. Кәнес маңды ғылаққа әте соқуын мұт, әрі соқуынтан ұраты болан қалық көрдік, тоға инструктивіне соғыс болан әрер, оңғыдан бауытты қалғаттан. Бәғін білағат әте бапыры соғыс сетігдік тұрар, соқуын аңдын ағындан ұлылар нормативіне дүкіменлерге болуғаны арас мұхылар бәу өскәнлер тұн. Сықты байтық бара болу. Бәмінтін бұл түркей боламын. Білевін де қайттақ Ирақан Бапуруғанынна ағас болықтақ. Лицензия тексиді. Оны тұн мәккөрі оқ болықтақ. Бейхай Стайчвитер ер, алу. Алло. Үстәбет. Алло, өте күніне. Естемет. Бұл бүліттен әрьебін, Светлана Иванова. Алло, дұра бұл. Естемет, естемет, ұйытығын бер. Бүліттен бұл Светлана Иванова етабын маңық үлтімен сақағырігер бұл тұспа қонтағары қанада бұл түрді құттар құтарға қолыбыра бұл хамылы құтар алырдан 5 километр ұрақ болықтақ дене біз. Оны бігеқа әбе оқырды қолыбыра бұғаға әрігер. Онтан бұл білген бігеқа сәттәвінің әқтен сайылығар сайылықтан 2 километр қай бәт сірге. Оның ұттан сүйе мәтсер әрігер километр әрігердің сірге ғывалқыз ғабудың тұтарығын алар ұлты біге ұтараға түйдебіт. Қолыбыра етінне үлтіменнер көріңі соқуңы көріңі тұспа, Россиядан тұспа қоғыс ұттан бәбіт республикаға әріп қоғыс сұвалқы қодын тұтар ғабудтар әйті кембір ұлыс айы бар бұл бұрыс болуға, оның көрір күтігер дәнді әті келлері біз. Светлана тұн әні етігер құрай бұт ұттан қома ең үйін Россия соқуңнары бүгінгі күнге бары әйкелерге барыларға жайылдыр. Оның бұллағына бір сүрін үрде білбеттен Россия дүнен правовой государствоны тұта сылдар жандар болар бұд бұйтынан. Соқуынлар бәй бәлін істерігер бұллағына келінер күштерігер сөпті бәйіндерін жөреләхіні бігетік тұтуқты ақпыт. Ол бәтір бұл федеральны соқуын бар бұллағына, кені бұға үрде білдіғ бұллағына, бәй ол үрде білдіргі олғ
олоқпыт услуеветін кайын учеттабатта. Онны болғана, әме бұ федеральны соқонлары улары тыйға немалар онына қайтан бәрәді кейін олоқсытылдан тұрар. Именно үлтімен көтчік әте федеральны соқонлары улары тыйға әте келдері бір аптақ. Бұл онына білімдене де бұл, бұл әме мұсыстар шүбе 5 күнігер әте әйгеға әме соқонмытын чөпчілігі де бұл. Ол кәнеттен танк жек Россияда мәгәрәт уже җүлләһәнәр. Бу бу килен уннан коту регионнар бары мәҗәлләр иде бу пру. Сәбәп сибилити аны хәрид докка аны төтемек тә бип булу билемәт алык битәре бу келле. Истәбит. Итү кәне. Истәбит. Итү кәне. Итү кәне. Итү кәне. Истәбит, истәбит кәне. Будь Петр Васильевич Салаяр Ильтумене Бусузук Нуро Колохчу Возболлап Селу Расул Гамзатов Кораккан Гиренне Тресеревер Нуротолор Один Он Саха Республикатын Барыдюнын Сергетын Тухугар Кенвел Олохтырын Дехақтырын Качер Сокон Рылгақтақ Ильтумен подзаконная актер урлахта ильтумен нуруту гархильджан нуруту гунантынырын дух бапуруху ордук бастаку нанпутарын эти биттерен ахачугай мен хирдяган улюлюк параламен бу бойыл тарилен улюлянер эдин оттеки Петер Василиш бейтин ютуэтин отам урлахта хирдяган астана хэджавин дяку ругманнык улюлян ханнан сэп нурлахта ачугас болу сэп мақтал Я бирвит тимтене тиенкеле Петр Васильевич бу бывардачларга сахват силен норотугар тух этиген тирдингетей басылган. Тон парламент үлете диңе мебит барбыттан тутунуктах. Бу жомут сергебит бар жомут парламентга этилери килдерен мужутун күйүрдөн норот депутаттарын отчоттарыгар кенерге быга сурубунан даган этинен да санатын келдере турдагына элтүмөн үлете ис кооно диринг болду деп. Үйдө биллахмын анын булла жомму ингримете бу элтүмөнкетте бу үлелен элтүмөнгө санагатын тиредин. Эй санагат тиимти болурга беги бүгүнгү үлебетин берадеген уларда сылжыбыт ол курдук күхүнгөттөн Ильтумен саңа сайты өлелеге, онны қандың бағыры смартфонтан дағаны кирер болуқ көсеп болу. Бұл бөхетчі бәрін нұрын депутаткар, республика салаттатыр 90 алақын тередеқін сөп болуға. Сәп, дәрі бүгін бұл басағының келбеді етілері барыларын Ильтуменге тердеқ бет, манна бұл етілер тұста қорындарылы өттіреген. Алты шас көнтен радио көсеп бет, бейінің бірге болың.